Ziwanê Zazakî ruhê însonê ma yo. Egena ruh mîyonê însonê ma ra wedirîyo, teyna cesedê ma moneno û cesed zî teyna nêeşkeno bicîyo. Yo beden senê bê ruh beno merde, bê Zazakî zî heyatê ma merde hesibîyeno. Zerreyê keye de, teber de, bazar de, mekteb de û her cayê heyat de ma rê eno ruh lazim o. Vîr qey eno ruh vecîyaya rayîr û qey cuyayîşê eno ruh xebitîyena. Vîr hîrê aşmon de dorak vecîyena. Vîr mecmuaya edebîyat û folklor a. Hetê folklor ra, estenikon ra heta meseleyonê şar, fiqrayon ra heta vateyonê verênon heme çî ca gêno. Peşo bîn ra zî Vîr yew mecmuaya edebîyat a. Hîkaye ra heta şîîr, tîyatro ra heta krîtîk ca dona heme nuşteyon. Nomeyê mecmuaya Vîr ça ra yeno, çira eno nome tercîh bîyo? Vîr, mezg û hîşê însonî temsîl kena. Ina hîş de him mazî esto, him zî îstîqbal. Hetê mazî ra Vîr hîşa folklorî mujnena ra. Çimkî ma zonê ke estanikê ma, deyrê ma, vateyê verînanê ma bi seserron hîşa însonanê ma de cuyayî û omeyê eyro. Eyro zî ena hîş, ina muhafaza kena û înon dona zonayîş. Eno rid ra mecmuaya Vîr ena hîşa rewin temsîl kena û mujnena ma.